Nitâk thusua ngai haw zosia la bawn chau nitâk pha. Tuni tarik 19, tha 3 March, kum 2025 nikhua in nitâk thusua la ngaikhawm kit i tiu. Young Vaiphei Association General Headquarter in thupuan bawl. Thupuan in a genna chun tarik 18 March kum 2025 zan a mêl hetlo pawl khat in YVA General Headquarter etkolna nuai ah um White Hostel Relief Camp ah hingtang lamka a va lût un, a sung ah ISPS gâljamte kilawmlo tak ah a vau un, window glass le suksiat in a um in, compound sung ah gari khenkhat le a susiau in, numei naupang khuiha phallo haw a sulinglau un, kilawmlo tak in a bawlna chung un YVA General Headquarter in thiammawna nasa tak in a kichan hi ti'n a kigen hi. Zia relief camp ah umte hi Meitei gâl ziak ah in leh lo kihâlpiak ah umna ding nei talo, beidong tak ah gâljamte umna mun haw ahi ziakin, tunung tuban leh zia gual ah thil doi umlo tak ma hi kuama'n a vêl a bawl kit talo dingin dotna a bawl un, i gam sung ah muanna leh bitna a um theina ding ah panla khawm chiat dingin le hetsakna a bawl kit hi. Zia gual ah nam khat etkolna nuai ah um zalo tak ah kibawl hi thil doi umlo tak ahi. Nu leh pate'n a chate chu gamsahang lak ah a um phat tak leh a nung a ma in a chi vêl ah a up vêl a ngai hi. Bang hem ti gamsahang in a chate chu a nêkkhâk ahileh a netu chu a thalup a ngai hi. A ziak chu a khêl a vâl a hung hawl kit tâk lona ding ah thalup ve a ngai hi. Nauchaga i etkol ahi chun i chung ah êk a thai a ti gual un, tuni hinle i zaidaw ziak ua mite a gentheite gen zel di, a zaidawte zaidaw zel di kiti chu hun khat ni leh i hung zaidaw theilo hun hung um tho ding ahi. Tu zingkâl dâk 10 AM vêl in Mizoram ah CM Lalduhoma chu Assembly session nei ding ah a chiana ah Assembly House gate mai in tangval Awmte kiti khat in Leng Herod la kiletsakna leh la kithupisakna ziak ah buaina tung ahi ti'n a la kiko in, ziaphatchun CM gate leh policete'n a kikopa chu a la puidok ui. Tuni chun DC mapuina in ECT Nehru Marg District Administration CSO Church Leaders meeting a nei ui. Meeting a neinau chun DC in mipite kiang ah security force haw za bawl dingin hetsakna a bawl in, namtin a puitute haw'n buaina hi a kin thei lam ah suveng uh hen tin le dotna a bawl hi. Hmar Inpui in thusua bawl. Thusua in a genna chun tu leh tu i nam sung uh buaina tawh kiton ah khutin leh mimal tinte kuama khawsung mawputu VA phalna lo ah pawtdok leh khutthâk phal ahi puai. A diak in Hmar Pherzawl District sung ah umte volunteerte hita henla, mimalte hitaleh phalna bei ah kuama bangma thu bawldok lo dingin hetsakna a bawl hi. Tuni chun i chênnau gam sung ah suapi leh suapi khat kibuaina chung in nute'n pan a la'n, zia buaina hi a hung sosâng lona ding ah tuni chun a mun a mun ah nute'n duty a la pu pan ui. Zia nute thilbawl hi za bawl chiat hitiu. Bang hem ti vangsiatna i tukhâk ahi chun eima maw hi ding ahi. Sunita Williams hi International Space Station ah ni 286 sung a va vaitham nung in, tuni tarik 19 March kum 2025 ni in a hung kile kit ziakin PM Modi in a la welcome hi. A hung kile kit hi PM Modi bep hilo in mipi tamtak in le a kipâkpiu hi. PM Modi in Sunita nasep phat hi lopi a sa'n, a kineppina thu le a gen hi. Tuntâk a ding news i ngaithâk thei uh zia chan chu i tan tin, ngaitute la bawn un um nuam leh mangpha.